Pathian kan biaknak a bawmtu kan si maw? Thil ka tuahmi hi a bawmtu ka si maw ti hi kan ruah ringring a ṭul. Cumi te si cu poi lo. Pa Thawng Hlei Thang. Cumi cia si tu ka run simmi kha. Nan pastor pa ka lo sim ning sa kha. Okay, okay, okay. Thuthang timi kha kan buai biknak si, screen ah ngan sehla, kan Laimi kan zongsang tuk i kan zongsangnak cu thuthang nung kan nei lo hmanah, thuthang nung kan nei lo a si ti kha kan than vai i maw? A si. Cu ka lo ti vekin a pi cangmi kawhhran pawl khi zoh uhla, biakinn nan luh zawng hin TV screen nan hmu mai ding maw? Cumi tlunah ziangmi program kan nei, hmaizarh ah ziang VBS ziang te kan tuah ding, khi volunteer ding ziang, ziang, a zaten cule website an nei, an kana kan sang kap kha si mai. A hleisen CBNA kawhhran pawl cu. Malte, malte. Oh, Chin TV kan thlah ding. Pastor pawl lo, an lo por, an lo por, an lo thlak sal deuh. Asinain kan Lai pastor in kan tikah a ṭha tuk lam, a ṭha tuk lam nain nanmah kan khau khit tikah ziang a ti le cu kan i mea te ABC thiam lo te kan ti si. What is your name? What is your name? Ti run pawl a si. But your name thiam kan um lo nan. Khati advice in lo pek le. Ziang kha kha. Khati kan lo ti la. Curuangah cu kan timi kha a hek te te a si lo ah. Paruk phun le lo la. Sia, sia. A ṭha lawlaw. Cumi si kan sim awk duh. Kan khi a theory a um dan ding cu kan thei thluh nain practical kan tuah tik ngaingai tikah khin i personal feeling kha feh ringring. Cumi te khi poi zet maw? Cun ah i ministry kan, ministry kan ti zo maw? Kan Pathian kawhhran sung hna kan ṭuanmi kha organization hna kan ṭuan lo. Ministry, puithiam pawl hnaṭuannak a si. Curuangah personal in kan ngaih awk lonak minung kan si ruangah ti, minung dan cu nu le pa tla li neh maya sha neh tuah a si. Pastor le deacon karlak khalah keu awk caan cu men ding. Asinain ziang si ka ṭuan, personal feeling ret hram lo tein, aw, hi Bawipa ih hrangah puithiam hna ka ṭuan, midang riantu ka si timi khi, cumi khi, cutawkah khin i kan ṭhum awknak ringring sisehla, i tui kan timi pawl kha. Cule hrekkhat cu luan tuk lala tla an um, pastor lawlaw ziang hmuahhmuah ti duh kan um vekin khat lamah pastor kha nang kha ti khan ti kan lo hire cep ziang hman Thuthang ṭha sim ding hnan kha kohhran i thiah cop. Thiah lo le kha Thuthang ṭha sim ngah lo ti vek um ve. Kanmah cucu midang si lo so kho, kanmah i sung so kho maw? Curuangah mi pahnih kha khi a kap tuk veve kha kan ziangmoter deuh si le a lai hrawngah kan ti thei a si le kan i tu Pathian in zaangfai kan kohhran hi tusun ni tiang kum 10 leng kan si thlang i tu kum i si hin kum dang tla kan nuam tuk ko nan tu kum tla tu vek tla hi kan nuam sinsin ka thei, ka lungawi tuk. Cunah i kan upa pawl tla, chairman tla, secretary tla, kan deacon pawl tla rak sut uh nan duh le ziangtin kan tuah timi kha. Cucu capoh thungai sisehla, cunah ṭha te kan feh theinak ding kha deacon le pastor le kan mipi karlak ah kan feh theinak ding kha i tuah caan malte ka run lak duhmi si. Kan phur cio in ka thei i next tuihnu i ziangmaw caan a si le cu, men's conference le cu, i vek tete tla kau deuh in kan ruat theinak ding kha sia ṭha ṭha te tla kan sawm leh ding i, a netnak ah Amos Lian pa sehla. Keimah cu voikhat khual ka tlawng zik i kan upa kha ka van sim i, ziang khal lo le tu cu khual ka tlawn ṭul si cunah ziang khal lo le khuan in rak pek si kei cu ka ti. Eh, si maw siapa, van ṭhat ah keimah thuthang rak sim ngah thlang ding. Hello, hello. Pastor Ram khan a report i, a report mi sungah khan kan kohhran mipi laklawh ah ka rung tel ngah lo i, pakhat te khan pinpiah tel maw ka thei lo i, cumi tuiṭum conference te kan hlawk tuk maw mah mi, cun leadership tla hi kan ṭul sinsin i, tindan vek te maw, main policy maw, tu tlak in tam maw, kum tin tuah ringring ding vek in, himi hi tuiṭum i kan tonawk ihsin segment i himi kan khit theinak dingah tuah pek dan pakhat khat in run ruahsak le uh cila ti kha kan thumurnak si. Si. Kan lungawi cunah kan thu hi kan zate kan common issue kan ti bei maw ti kan zate simi deuh khi kan tuzan ah kan thinlung sa suak nasa tin kan hmu i, next time ah ziang tin khi kan develop thei ding ti kan ruat thei. Israel tuiṭum ah thusim duh zet nain i kan pa pakhat a um, asinain caan in daih nawn lo ruang in rak ngaithiam hram sehla next ah kan tuah le tengteng ni cutawk lamah caan i kan pek aw le vivo ding ti kha sisehla i kan tlung ding i inntek lam khat thuthan duh kan nei maw? Deacon thuthang ṭha sim maw? Hrekkhat cu deacon thuthang ṭha sim dingah si ahcun khimi license. Ziangahtile thuthang ṭha sim timi hi na sim sual a si le Jim Jones timi tla cu i South Africa i pastor pakhat tla cu i thuthang ṭha sim ding a sim a sim i a netnak ahcun a mipi pawl kha hrampi rori a eiter. Hrampi a eiter i cumi hnuah keimah hi cu vek cu a si tiah a ti i min khi a sik khi ti. Kan in ding i thih si, kan in ding nain kan thi lo ding a ti. An in i minung, on the spot minung 800 le 900 karlak an thi si. Curuangah thuthang ṭha sim timi hi minung hrekkhat tla cu an thlarau tiang, an thluak tiang aa thluh ko in thuthang ṭha an sim. Curuangah doctrine ṭha te, curuangah tu khi IRS ah kannih kan kohhran hi IRS ah i ziangmaw non-profit organization kan siauh tikah nan faith and belief, nan statement in kuat uh ti si. Ziangahtile a si lo pi ping le peng tla kan feh si le cu lungwah nan khimi in pek lo ding te sia a kai hman kai ding pastor kha. Curuangah sound doctrine ṭha te a zirmi le ṭha te kan doctrine a theimi in thuthang ṭha sim ding cu number one si. A zirtu in te a zir tengteng i a si. Cumi kha zo si ti si le cu pastor a si. Tutang ta sim cu preaching cu pa a zirtu ih sim rau ziang ro tu theology a zir ṭha te a riak lai. Curuangah cumi cun a sim tengteng ding 100 ah 100 si. Asinain kannih Laimi dinhmun ah Bible tlawng cu degree in kan ong, kan ngah lo nain kan nauhak Sunday school ihsin tusun ni tiang sermon kan ngaimi ṭuat sehla a hrekkhat cu 10,000, 20,000 a tingkim zik na hman kan um men ding ti. Curuangah Bible tlawng ong vek certificate cu kan nei lo nain khi tawkfang cu kanmah te cule tu lai ahcun ca tla tam ti Mizo Mirang ca kan siar tem lo le hman Mizo a phunphun cu kanmah Falam ca Laimi ca kha tampi a suak. Cumi tete nan rak siar tikah i khi ziang an ti ding, sim thei lo rori ti cu si lo nain cuvek tete zirin ṭha ten prepare tuah a si ahcun vei hnih vei khat te an sermon ve hi poi ka ti lo kei cu ti. I asinain pastor tiang van cu i kan van thuthang ṭhan a sim, kan lo fial tiang a sim ding ti ming tiang lawmam kan phit khi cu khi khi cu a rauh ngah lo law law. Curuangah pulpit hi cu pastor in a kai hrimhrim dingmi cu kha kha cu amai hnaṭuan si. Cumi pulpit a kai thei lo si le kha kha cu a hnaṭuan a ṭuan thei lo tinak si ding tin kei cu ka ruahnak si maw, ka zumnak tla si. Ziangahtile thuthang ṭha simtu dingah Pathian in in fialmi si si. Teaching and preaching tuahtu dingah cun pastor hi a ṭuanvo tum bik si. Curuangah amah rori a tuah ding ih, a zoh ding ih, aw, himi lakah hin zo si, thlarau lamah ti, ziangmah, thuthang ṭha sim ding a phu timi kha a thlacamnak in amah in Pathian hnen a sim a si le a duh le fial ding timi kha kei cu civekin feh sehla hi ṭha cu ka ti bik. I sinain keimah ih hmuh dan si, a ṭha bik cu si cuang lo ding nain cun sim lo rori seh ti kha si cuang lo. Ziang Mirang pawl cu annih cu biakinn an rat hi ziang an ti ding, kanmah vekin an ziang maw lo. Biblical knowledge tla an nei lo tuk. Ti, an khawm fangfang tluk hrawng a si tikah annih hrangah cun khi layman in thuthang ṭha sim ding timi cu an thluak sung hiti kha tel lo law law annih cu. Layman pakhat in, layman pakhat in thuthang ṭha kan preach ding timi cu an ministry sungah a ruat kan, ka preach le pang pei maw timi hi a ruat ding khalah an ruat lo. An ministry sungah a tel lo law law, 100 ah 100 tel lo. Preaching ding hrangah cun pastor si. A um lo a si le ziang an tuah? A dang pastor an lak. A dang pastor an sawm. Tu kannih Lakeview kan tui kan biakinn ih hmaisa a neitu te khi pastor an nei ih an pastor hi a man lo caan um ve, khualtlawng caan um. Cuvek ding si le cu an pastor pa in a sim cia ih ṭha ten an pastor pa in mi a hawl sek cumi khi nan duh maw? Kan duh an ti cu mat para. Curuangah an kohhran member pawl in thuthang ṭha ka sim ve ding, preach an ti maw, preaching ka tuah ve ding timi kha an hnaṭuan ah an ruat lo law law ih khami bawmrit kha annih hrangah cun a um lo law law. Cucu America ram ih kohhran, a tam sawn ih feh dan si. Cumi si le tawkfang fiang ka zum ti. Ok, ziang khal sehla kan ziangmaw vivo si le tikcu caan mi hrekkhat hrangah kan fir thluh tla cang ding ruangah, tuizan hi inntek pawl thuthan an duh rawl ei le kan tikcu caan hmuahhmuah schedule vek tek ci si ding ti. Ok. Sile tuzan tla kha ziang khal sehla inntek pawl ih program kha kan zaten kan thlun thlang ding. Kannih CBNA program cu tu hi si a cem thlang. Hi cu ruangah inntek pawl program vek tein inntek pawl in hruai dan dan in kan feh ding ih kan zaten thaisun lam khalah kan telpi cio ding ti. Hello. Personal in si ve seh maw, personal zangfah ten maw, personal in. Si. Si. Hi cun a netabiknak ah kan pa bik, Reverend, Doctor David Lai Sum, anih hi, America ram thleng hmaisattu tla si, ih kan pa bik ngaingai tla si ruangah, ih thluasuah thangṭhatnak hla kan sak ding ih, tuiṭum CBNA, Men's Conference a hmaisa bik, Pathian in lam in hruainak tla lungawi thusimnak le ih thluasuah peknak in ih Men's Conference kha ih kan netter ding ih cule inntek kohhran pawl ih program kan thlun sal ding, cumi te ah lungawipinak te kan tuah sal ding si ti kha sehla ih kan zaten kan ding ding. Thlarau hminthum khuazing Pathian ih velneih zangfahnak, duhdawtnak le kilven umpinak cu tu kan CBNA pabu ih in hruaitu caan petu pawl parah siseh, kan upa pawl rak suaktu pawl hmuahhmuah parah siseh, kuca kan piuhmi kan pawlpi parah siseh, nangmah hmin thangṭhat sinsinnak dingah kan hman, kan ṭuan, kan nun theinak dingah tu caan ah rung ṭung rung um in kumkhua hmun caan cin hram seh. Amen. Amen. Pastor pawl zaangfah tein pastor pawl kha hitawk ah zuknak kan nei ta ding, pastor pawl nan zatein.